Bismillahirrahmanirrahim. Keu khauri beungèh. Dan meunyoe taeu dalil-dalil ureueng hanjeuet peugah khauri nyoe, dali geuh nyan cit dali kriet sagai. Meunyoe ureueng hana kriet, aci neukalon nèk geutanyoe, Abu Syik geutanyoe jameun, 3 buleuen sigohlom mulod ka geupeugöt peusiapan, ya. Geucok manok geukurong, geucok kaméng geuikat, sampai meunyoe na pisang geukheun nyang pisang nyan bèk kapajoh-pajoh, kasalop beugöt, takeubah keu mulod. Meunyoe na breueh barô, geukeubah breueh barô. Sampai di Aceh na ureueng teulat bak khauri mulod. Meunyoe di Jawa, teungku sigoe sagai mulod. Habéh 12 Rabiul Awal ka habéh. Tanyoe di Aceh. Nyoe sang kira pakat ukeue sang lam puasa mulod. Ya kan? 4 buleuen mulod di Aceh. Hana apa laén teungku, beurangkapat hana. Itanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen mulod di Aceh. Pakon bak preh peusiapan lagèe haba nyan. Di ureueng jak u laôt geupreh buleuen seupôt, ngat keunong eungkôt. Na reuncana geuneuk khanduri beurayeuk. Di ureueng nyang jak u blang geupreh keumeukoh, ka ya? Di ureueng gasien-gasien geupreh na bacut. Tapi di ureueng nyang kriet cit nyan sagai peureulèe dawa. Dan nyang aneh ureueng peugah hanjeuet khauri mulod nyan, meunyoe taintat khauri geuceurita bak geuchik bunoe, taintat ureueng nyan, geuchik ma geuh. Rupanya khauri gob jeuet pajoh, nyang bèk geuh nyan peuteubiet khauri rupanya. Ya geurugoe nyang dup tingkat kan. Sampai cit neukalon di gampông Tibang nyoe, walaupun hana lôn bunoe, neukalon dub na leubeh khauri. Nyang tapeugah, karena mengganggu ureueng gasien, ureueng gasien peuteubiet khauri. Leubeh khauri rab hana tatuho ba khauri. Nyan neukalon karab payah dong bak lampu mirah bagi-bagi khauri mulod ukuran. Nyan dub ureueng meukhanduri. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapeugöt khanduri mulod Nabi nyoe kan karena geumbira geutanyoe, karena tasyukur kepada Allah. Ateueh nama syukur. Bak saboh watèe, Nabi geutanyoe teungku neubeurangkat u Madinah. Di saat trok u Madinah, geukalon lé Nabi ureueng Yahudi. Ureueng Yahudi puasa. Na lôn peugah reuka ceurita nyan? Hai, tanyoe barô trok pajan tapeugah droe. Yahudi jipuasa. Jadi, watèe Yahudi jipuasa, Nabi geutanyong bak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe Yauma Asyura." Yauma Asyura artinya hari 10 daripada bulan, ke-10 bulan Muharram. Ya, jadi bahasa Arab paling kurang, kiranya beujeuet dia. Ha, nyoe payah taulang ata thot, ata jameun. Wahidun, nyoe wahid satu. Keunoe neu. Wahid satu, ya. Nanti meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Nanti Wahid, Wahid bang ke Lembu Isa. Ilôn adak teukeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureueng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo gob. Ilôn adak ilikot dah Lembu Isa cit. Teuma lôn meunoe lôn kalon, Lembu Isa lôn tuan lagèe Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panama, nyang lagot jih Samsu. Di Panama putih-putih Lembu Isa, Lembu Isa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu Lembu Isa, tapi uroe nyoe nyang gèt maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya, ya Abdus Somad teungku. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh-ta'oh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah, 3 suboh dakwah, seupôt dakwah, nyan ban Abdus Somad jak dakwah. 3 suboh ijak geutajai ureueng, ukuran hana pat dong ureueng, nyan ban Abdus Somad. Abdul Wahid lé Isya jak hana ureueng. Nyang keuinan beda lah kan. Bukai lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdus Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu hai bak penutup. Nah, Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid. Awai wahid meureumpok. Man maju Abdus Somad. Ya, kena. Kecuali tabalek Quran. Harap kulhu ilée takheun, baru Abdus Somad ilée phon. Ka? Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah ka nyoe beujeuet takeumira bahasa Arab, bacut deungoe. Jadi wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat ka jameun watée tabeuet damon. Jadi salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watée kamoe jak beuet jameun, watée lôn tuan jak beuet awai uroe jih, Teungku, nyang keu lagée nyan peurunoe bak damon, wahidun satu. Jadi angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan, na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa, Teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keu nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun bahasa Arab. Sebab geutanyoe pesantren jameun keu pesantren modern. Sehingga watée lôn di Arab nyan, watée bak saboh watée lôn tuan woe dari Masjidil Haram, kebetulan Teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watée nyan lumboi jih 075, 075. Lôn beudôh lôn jak lakée teuk bak awak jaga, bak resepsionis. Lôn jak lakée. Lôn neuk lakée Teungku ban tujoh limong ka tatu'oh kheun, sab'ah khamsah, meusti kan? Tujoh ngon limong. Bak nol, sebab hana tameurunoe, meuhana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumboi, padum nomor? 075, meuhana teuh lôn tu'oh kheun. Lôn peugah teujaroe, lôn peubulat meunoe. Lôn peugah bak jih, "Huh, huh." Ha. Sab'ah khamsah. Lôn peubulat, lôn peugah sab'ah khamsah, tujoh limong. Rupanya icok teuh aneuk gunci Teungku, ijok keu lôn lumboi 575 ijok. 575. Lôn peugah la, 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 kon, kon, kon. Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumboi Arab. Rupanya bulat meunoe bahasa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab kiban na peugah. Na tom neueu bahasa Arab lumboi 10, na tom neueu lam Quran. Lumboi 10 kan meunoe sa titik, ya. Man titik kiban na peugah bak awak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai ha dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no nyan, gohlom lôn jak sikula ka jeuet lôn watée nyan. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet teuh. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah hana beutôi that jeuet nyan. Bahasa gob. Buka, rupanya nyang peureulée lôn keumeung peugah tanyoe ku, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi. Nan deungoe? Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi uroe keu-10 Muharram uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh cerita rakam Nabi Musa, ya? Panyang cerita. Bèk cerita nyan, han teuma peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi cerita jih meunoe, Bu. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watèe trok bak binéh laôt, hana meuho peuluwang lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watèe na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ie. Bham beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt, tamong ju." Tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watée geupeugah lé Allah, lagée keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilée lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watée trok Fir'aun meudang teuk bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, "Nyoe anggaran thon padum ipeukon? Soe mat proyek?" Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watée tamong lam laôt, rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, pang geupéh, blum meusambong laôt. Watée meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Man pakon meunan su Teungku, buhuk. Di abuek kan sedang timbul tenggelam. Ya, buhak lah. Indonesia buhuk pada kheun. Ha, keubuhak ju ilée. Untuk dah search bak Google. Rupanya, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum ngop lom, nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watée hanyot u darat, rupanya iteumeung lé ureuëng watée nyan di balsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Di formalin, iboh ai peungawét, ikeubah teuk manyét. Manyét Fir'aun mantong ikeubah teuk di Mesir. Dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeuk kalon, singoh siwa becak rak janton jak. Nyang peureulée taneuk peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keu peureulée Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keu peureulée awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watée ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bék saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'un, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam bulan Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi Teungku yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhèe goe. Neu watèe teutueng seumayang tarah gaki lhèe, tarah babah lhèe, tarah jaroe lhèe, tabaca subhana rabbiyal azimi sunat lhèe, subhana rabbiyal a'la lhèe. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a ke-9 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, Jumadil A, lheueh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram. Bubuet Safa, Marwah. Habéh Safa, Rabiul Awal lom, ka Mulod lom. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, sineuk teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat Nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, bèk salah, kon Nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya ureueng Yahudi. Jadi meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan selamat. Gara-gara lahé Nabi seulamat. Soe seulamat? Nyang peurtama seulamat mak geutanyoe. Peue pasai seulamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh ubena ureueng inong. Ureueng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka seulamat ureueng inong. Ban seulamat ureueng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena seulamat mak geutanyoe, seulamat ayah geutanyoe, seulamatlah geutanyoe uroe nyoe lahé. Maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Geutanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang teupeugah bak mulod nyan? Watée mulod tahôi ureueng nyang peurtama nyang pajoh bu ureueng gasien, ka ya? Lagée bunoe ceuneuk lagée bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureueng gasien, sampai khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureueng peugah, leubeh dum teuboh dum, nyang na mubazir. Pane mubazir? Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureueng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watée ipajoh bayeue lé iték, bu na, mihun na, dalam boh peuti, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték-iték jeupeue mulod. Sebab teuingat iték beurokah, lagée nyoe meujampu-jampu dah. Iték-iték seunang. Ureueng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca teuntang imoh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardi aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureueng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureueng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureueng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureueng geutanyoe, teumasok di ureueng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watée mulod tahôi ureueng tayue meudike. Na ureueng jak meudike geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugét mulod, tayue khantu, tayue hôi ureueng, tayue meudalaé dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureueng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugét mulod na silaturahmi. Ureueng tibang geujak keunoe, ureueng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureueng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyoe meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikiran teuh. Nyang meupikiran teuh, nyang peugah hanjeuet khauri mulod, rak seugi teuh cit peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saah taduek ngon ulama, cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan kalon. Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama lagée syafahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neraka, dalam syurga keu Nabi. Meusapat geutanyoe ngon ulama-ulama teuh mulod, peue salah, rak teuh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe nabi nyang membuat perubahan. Itanyoe ureueng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh ci neueu dua uroe teuk nyoe ci peurayeuk-peurayeuk ureueng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neueu uroe nyoe, ci neuteubiet u luwa, Teungku, neueu gamba bubé raya gamba, gamba-gamba caleg. Nyoe hana lôn peugah peue partai, bék enteuk ka han keke han meuwoe. Ilôn kutu'oh cit. Ha, ya kan? Ci neueu teuk gamba-gamba ureueng nyang bak partai nyan, peue ata geutuléh lé ureueng nyan visi dan misi untuk tapeugét perubahan ukeue, dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah ata-ata lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watée kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé meusu, "Hidup!" Cit ureuëng hidup jak keunan, ureuëng maté peubuet keunan. Nyang abéh gura ka seupôt uroe-uroe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana itak igeulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, teuh dudoe lheueh nyan ka Allah, Allahu Akbar tan lé. Ha, lheueh dipiléh ka tuwoe Allahu Akbar. Teuseumayang han lé. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Ha, talakée ukeue bék. Ha, meunan. Ha, kan? Cit na teuh ureuëng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watée lôn tuan daerah jih na nyang ipeugah lé sidroe caleg, bék tapeugah soe teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugah rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Sabab uroe nyoe kamoe ipat, lôn tuan kon bak perbatasan Aceh barat deh mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét ideh teungku. Iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureuëng sakét taba dari ideh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meulinggai puho lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah, nyoe akan tapeugét setiap kabupaten. Ya, setiap kabupaten akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, nyang inan. Peue rumoh sakét Zakaria? Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adék geuh nyan. Akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watée lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polindeh ipeugét. Melahirkan mantong bai ba keunan di awak Polindeh nyan, pi, bawa lari ke sana, kai jih. Yue puplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breuh-breuh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, aleuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko, nyan kan pertanian hebat that awaknyan. Ipeugah tanyoe, tanyoe tapajoh breuh Thailand. Karena di Thailand nyan sebenar breuh-breuh tanyoe nyoe, watée kirém u Thailand, watée ipasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breuh itam putéh jibiet. Nya meunan. Nyang ban jangi sigoe. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang itam daerah nyoe takirém keudeh, culok lam pabrik putéh lom. Ilong teungoh mita péng cit. Rencana beuputéh dah. Tamandi susu, ida bloe susu tak cai. Bukan lé. Cina utik maka ureuëng watée kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik, pabrik Thailand lagak that. Jadi breuh tanyoe nunggu bai culok keudeh. Maka ipeugah di lé caleg, di Aceh akan tapeugét pabrik nyang lagée nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breuh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bék lé tapajoh breuh impor tanyoe. Bék lé breuh luwa tapajoh. Breuh droe teuh akan tapeugét pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuthée lôn kalon di lheueh nyan ko, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng ata Matang Geulumpang Dua. Daerah nyoe na? Hana, droeneuh teuba na blang nyoe. Daerah kamoe nyang pabrik nyan bolak balang. Su meuthét nubira, bu, bu, bu. Asap meunyoe tadong di sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigileng breuh nyang paneuk patah, hanco breuh. Nyan lhok, lhok jih hai teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasil pabrik nyang made in nyan, teuh tajok keu iték, ibeuet jaroe iték, lakée mah, ibeuet. Iték bah lakée mah. Oi. Di eu iték, tinggai iték nyoe sangkon lhok, Kentucky bah iték. Raya-raya that nyan duek pabrik. Rupanya tai janji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai meutuji ata awai. Nyoe ukeue nyoe mudah-mudahan bék lé lagée nyan. Ka nyoe, nyan nyang taharap. Meunyoe meunan cina eu teuk, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatuoh, peutreun SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi teungku, salah tanyoe ureuëng piléh. Pakon ka tateupeue jih Wi, keupeue tapiléh? Ka meudeh kon Jokowi uneun tapiléh. Jokowi Wi ju iba ada ka keu Wi tapi hana uneun-uneun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai ngu. Bangai nyoe. Tanyoe cit kalon. Lakée meu'ah. Nampak kan? Nyoe nampak saudara lôn nyoe. Kuta Keudien. Hai lôn asai ka carông cit ka saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah yôh tu u bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, ci neukalon na ban saboh donya, bak internet jih teungku kalon. Na pernah presiden buta? Nah. Nah. Mu dalam agama mantong salah piléh presiden. Presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong hai. Peue Abdurrahman Wahid? Hai nan jih kan? Wahid ayah, hai Abdurrahman nan jih. Malée ayah, ilong long teumasok malée long. Watée piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakée beuluwah kubu ya. Buta, ureuëng buta ipiléh presiden. Soe nyang buta seubeunajih? Ureuëng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lé nyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan jikheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kée. Presiden ka ureuëng jak ikeue. Sebenarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue dah ureuëng buta. Itu kan balek roh ureuëng buta jak ikeue hu ureuëng teubleuet. Ha, ureuëng tapiléh Jokowi, wi, tapi siapa kata salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi. Jadi ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Yang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyan kan dalam jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe uroe nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe ilong hana lôn peugah lôn piléh, nyoe bèk salah. Bèk teuka salah lom. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureueng. Meunyoe Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Itanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana ijanji u Aceh. Ah, tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh uroe nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé tinong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang. "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua. Teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta. "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan pengorbanan dudoe ikheun lé po agam. "Dek, ilong hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi yang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih na terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong yang mau berkorban. Maka lôn nyoe yang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe yang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Meunyoe iseuôt po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju dek, ilong meunyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak keuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudong nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan crui beurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu, igelawa lam lueng, ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh teuh seupôt, duek keudeh u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman tayue peukong rok teusut. Teuma kan korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam jih buet beureutoh beurangkat. Na iwoe lé ipo inong nyang meuurusan likot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh mulai jameun ka ata. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe meunyoe pulan, nyoe meunyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe meunyoe jadeh merdeka Aceh, bak taéh-éh gaji 10 juta. Bak taéh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Bukan. Meunyoe meunan ureueng nyan hana teuntèe lom perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt Maulud Nabi. Aci neueu uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana peunteng. Nam phom talôn peugah. Nyoe beuh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk nyoe awak lôn nyoe langsung bak TV. Nyang peugah ka that beuh. Ha, meunyoe neupeugah ka that, kan hana kujok peugah. Nyoe na peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, bèk nyoe. Droeneuh neupeugah nyan, neueu keudroe mantong, bèk neupeugah-peugah. Peugah-peugah bak YouTube, meunan lôn. Nyata nyang bak bloe YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Teungoh keuneuk peugah channel saboh, keuneuk yue blokir mantong lôn. Tanpa jih. Meunoe hai mi meutuah lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meusi memang nyan ipeugah keu kasét, tanyoe ka siap. Lakèe tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyan lôn peugah foto jameun. Watèe geujak ureueng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyan foto inoe geulhah bak takue. Foto, foto, foto. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Ah, keunoe neujak lé foto sinyak lôn." Ha, geutreun ureueng nyan ngon gari. Geucok aneuk geuh bèk lé, beuh, liak seumanoe lé. Sang-sang watèe lheueh geufoto deuh manoe. Padahai ka hana beda. Ha, geujak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureueng foto kurang ka habéh rukok samsu tibak bak geupreh. Ha, jameun geusok bajèe barô, lheueh geuboh budak, geuseugot ôk, geudong. Nyan foto jameun. Sap geudong. Watèe geudong ka. Nyan ureueng foto, sap, nyan lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng foto, ha, ka beuh, ha. Meunyoe hana rapat, geujak, ha, beurapat, beurapat. Sap tadong lom. Meusi tanyoe agam, kadang-kadang sering that lagèe lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureueng foto imak bak ulèe, meunoe beuh peutimang, ha? Ya kan? Foto jameun, ya kan? Ha. Ka bereh ka, ha. Siap, ifoto dek, sat.